It's 2K15. Our shit on the move, baby. Mr. Nexus. Mainu nasha chade ani tere didar da, didar da, didar da. Attitude de raha hai tiran mar da, mar da, mar da. Mainu nasha chade ani tere didar da. Attitude de raha hai tiran mar da. Neta kiche aagaya. Show.